Hello, hello, i damkim tek hiam, damkim tek hiam? Tuni pen a sawt lo khat maw, in, a diakdiak in ah tuni pen Iran galdona ci ni in ah, a sau lo khat update ing pia nuam ing in ah, in tua ciang in ah, tuni pen i news khah ni hi lo maw, ahi zong in ah, i news khah ni pen Wednesday ni hi in ah, ahi zong in ah tuni pen themkhat update bang ciang om hiam cih i na piak zel ni ci ni in maw. In Sunday nitak in pawlkhat pen kikhawm ding, pawlkhat pen kikhopna pan hong ciah lian ding cih te pawl maw. In tua ciang in ah, live pen a in, Sunday ni bel live lian maw. In, a in tua zah a tam lo hang in ah, damdam in ah amau a mante in ah ngen kik uh maw, ngen kik uh in ah. In tua ciang in ah ei om zahzah in ah update bawl to ni in ah, tuni live pan hong ngen zo lo ten zong in ah, amau a tun khit zawh ciang a kei zong in ah a man ciang in ah amau ngen ciat ding maw. In, cih khat hi in, tua ciang ka lai, ka audio bel hoih ta maw. In ka audio bel Pasian hehpihna tawh tampi tak hoih ta in ah, tua a ciakna bangna khat a om le zong tua khat den ciang in ah theisak le uh cin ci mate. In tua ciang a tuni pen a sau vei, a sau lo deuh khat mate. In themkhat update piakna nei ni in ah. In, masa in ah, ko hih DC kim le US gam sung bel tu laitak nung sung teng bang bel sandapia tawh bang tawh om ngeingai, awng ngeingai ven ah. Awng ngeingai ven ah. Ahi zong in ah, tua mun tampi a bel i muh sa mah in ah, No King protest ci in ah. Tua No King protest te bel i theih sa mah bang in ah, tu laitak pen a zo, kumpi dinmun a om lote ci ni in ah, a langpang zaw deuh te in ah tu laitak bel sandapia theihna mah hi. In bang hiam cih leh US gam sung pen party nih om in ah, tua party khat pan a a kah loh tak ciang a, tua a kah lo party te in ah sandapia zel. Tua ciang a nung mai ciang a election ciang a, party dang pan a kah leuleu tua a kah lo party te in ah sandapia zel ci in ah. Kei bang lamdang sa kol keng maw. In, i pu Trump deih lohna sandapiana ci in ah No King protest ci kei in ah. Ahi zong in ah tam nuai nang pen Democrat lamte maw. In, hih bel bang ci a, a ngeina in ah kei bang mu ta ing maw. In US gam sung. In tua ciang a sandapia teng bel en leng Republican khat zong om khol kei inteh, Democrat lam hi. In tua ciang a ka Facebook a ka gelh keu khat zong om in ah. Amah ei kumpi ei lo hang pen amau kumpi ding maw. Amau kumpi ei kei leh ei kumpi ding cih dan hi in ah. Hih pen amah party tawh pai in tua ciang a lamdang sa kol kengkeng maw. In sandapia ngeingai in a hun bei lel sa ing. In tua ciang in ah beisa hun a zong tua dan om thei zel mah hi. Ahi zong in ah, Democrat President a kah ciang bel Republican ten sandapia le zong bel pia kiaukiau in ah zong tua dan a golpipi bel pia sa kol keng maw. In tutung bel i lawmte in ah deih lohna ci pong in, sanda khawng pia ngeingai cih, tua update om in cin. Tua ciang ko DC lam pen tu laitak cherry pakna hi in ah, cherry pak pen nung a zong, cherry pak pen tu laitak DC bang a man hong pai phei le uh cin, DC bang tu laitak a pai thei bang om le uh cin tu laitak paitak maw, tu laitak in DC paitak in ah. In tu laitak pen cherry pak hun hi in ah, cherry pak hun pen amah siang gen leng, kum khat khat vei bek, kum khat khat vei bek hi in ah, DC pen tua Mat kha 23 ni a pak hi in ah, a pak taktak lian a amau tua phik ci in ah, phik a tun nading pen Mat kha 29 le April kha ni 1 ni ci khawng. In tua khawng om, tua khawng a sang pen hi in ah tun tuak mah, tua kipan bel mi kivak ziahziah in ah, DC Kim Mang a pai zo om leu cin pen tu sung teng bang pai in ah en leu cin, tua ciang tua cherry pakte pen a lamdangpi khat a kingaihsutna pen bang hiam tua cih leh, tua cherry pak a cite pen amah Japan pan hong pai ci sese maw. Japan pan hong pai in ah, tua Japan a te kici maw. In tua khat om, DC, tua lo, i news kha mah kong gen ding bel tua teng khawng hi phot in cin. Tua ciang tu tung pen, tua ciang in ah, Iran vai pen bel tun bang ci a, tampi tak zong kikhel ta maw. In amah nunga ka gen dan mah maw. In US te bel amau i a tupna uh bel tampi tak tangtung ta hi maw. Pawlkhat ten mah Iran ten kizosak kei hiang a, Iran ten mah zawh nading thum khol kei maw. Ahi zongin ah, hi Strait of Hormuz, hi Hormuz Gilead in tua ang khak tak ciang a themkhat namgim tui teng themkhat a tua la maw, a paina themkhat tua pan a nawngkai in ah, in tua pan a van man khawng khang ngawp in ko khiang bang pen 401k khawng kiam ngawp cih bang, stock market khawng kiam in, in tua dan khawng bel kiam suk om in, ahi zong a Iran ten bel a zawh nading bel thum khol kei, bang hiam cih leh a makai teng pen 40 khawng kithat khin in ah, a makai pen a gol penpen kithat cih zawh nungsang bel Iran ten bel a zawh nading thum khol kei. In President Trump le tua ciang Secretary of State pa i gen dan mah bang a pen US ten bel amau a pat tung a pel Iran kumpi vekpi kikhelsak ding cih pen amau i gimna hi khol lo in, amau i gimna pen nunga i gen sa mah bangin ah, missile dungci a lutna teng susia ding, tua ciang Iran peuhmah in ah nuclear liatniat ngahsak lo ding maw, neisak lo ding cih khawng le tua ciangin ah Iran te i navy le tui lam le tua ciang van lam teng pen susia ding ci in ah, a tamzaw pen a susia khin ahi ve maw. In ahi zong a tua a lotlotte bel i cih nunga ka gen sa mah bang a, leinuai a deihtak a maw a phum sung teng, tua lai a deihtak a leinuai a koihna teng pen tun lak kik hi in ah, tua ciang a US ten bel amau i tupna tampi tak bel ana man khin hi e maw. En tua ciang amau i target bang bel 10,000 bang ana kap kham khin cih dan hi in ah. Ahi zongin ah Iran te pen theihsa mah bangin ah leitung gambup ah amah a gilo pen khat le, tua ciangin ah hih migilo te khawng maw, Hamas te, Hezbollah peuh cia cihte pawl, tun Houthi tapongte khawng in zong, lai a Yemen lam a te zong kap phei cih dan hi in ah. In tuate pen a thau pan ngiat ahih ciang a, neni no bel hi lo maw. In tua ciang Venezuela dan khawng bel hi ziau lo ding cih bel i theihsa hi in ah. Tua hang a zong Israel te zong honpi khat thuak. Israel te bek hi lo in a ngei a, Penle Kuih, Gulf Penle Kuih gam teng honpi khat zong ana thuak mang hi in ah. In tun zong Tel Aviv khawng zong honpi khat kisia cih dan hi in ah. Israel lamten zong bel tampi tak a thuak mahmah hi a maw. En, tua ciangin ah Israel le US te i a mawh tupna pen, a kibat lohna pen Israel te bel hih pen mailam hun ah zong hih man koihkoih leng hih kumpi pen gilo tektek ding ahih ciang ci-in ah. En tua ahih ciang a, aman bel, amau bel bangmah hi ta leh hih Iran kumpi pen a kikhel nung mah deihtakin ah i bawl kei leh kici maw. En tua pen tupna. En a yang US ten pen tua dan a tupna na nei lo in dena i cih teng lian maw. En ahi zongin ah US te a khawl na ding tun hamsa mahmah ta maw. Hamsa mahmah ta. Gilead cia teng hi, Hormuz Gilead cia teng khak tak ciang a, i Pu Trump bang honpi khat tawh, bang ci a hi, namgim lamsang tampi tak buaina a ngom to maw. En, tua ciangin ah tua lai na khak a leh Iran te i energy teng ci ni in ah a mei piakna teng kap kham ding mah ne khong kici in ah. In ahi zongin ah tua nunung pen bel kap kham lo ding in ah sot to ding ci-in April kha ni 10 ni dong sot to maw. En, tua hi Israel US lamten bel nidangin bel a maw ngaihsun kha in ci na hiang a ngaihsut zah sangin ah tua Hormuz Gilead cia pi in ah, Strait of Hormuz in ah, namgim tuina puakna lampi in ah, tua in tampi tak dohkha piampia ci ni maw. In tua pan ah Iran te in ah a khak tak ciang a, namgim tui pai thei nawn lo maw. In US le Israel te bang paisak lo ding cihte pawl hi in ah. In tua lai na khak lai ua leh kong kap ding uh hi khong kici in, tua ciang tua latest news bang bel gam pawlkhat bang bel paisak in ah, ahi zongin ah gam a pawl a pai nuamte in ah dollar million tua zah pia ding ci a, million a pia ci mawk e maw. In tua hi nan tin tembaw te cih dan hi in ah, Iran te zong amah dena i cih dan mah in ah, leitung gam a gilo pente ciang a zong pawlkhat na na a hatna mun a bel na hat veve suak ve maw. En, tua dan om to in tu laitak le ci ni pen, den ciang zong bangteng news om hiam cih en to ni in ah. Tua ciang a, tun pen leilam pan a lut sawm maw US te. En nunga ka gen dan mah in kumpi kikhel ni ngai le bel vanleng tawh drone tawh a tung pan a bang zah ta kap tawh a pen a kumpi kikhel lo ding ahi maw. En Iraq khong le Afghanistan khong zong en leng pen lei nuai mah pan a lut tak ciang a tua kumpi a kia hi maw. En kumpi a kia hi in ah, GC sitpuai bel, US te bang bel, bang ci a, G2 sitpuai bel zo na ve na yang GC sitpuai ciang bel hamsa sa veve maw, Afghanistan khong zong en leng kithei maw. In tua ciang a, President Trump in bel GC sitpuai ding pen amah zong gel pak lo maw, tua hang a tu dong ciang leilam pan a lut sak lo e maw. In Afghanistan zong GC sitpuai hi in ah, a sonna ciang a withdraw veve maw. In Iraq zong tua dan mah. Tua ciang i Vietnam gal zong tua dan mah hi in ah, GC sitpuai ciang a US te pen na na dawng veve suak ve. Tua ciang a GC sitpuai ding bel President Trump in zong gel lo. In tua ciang man bel a man pak ding cih dan khat a ngaihsutna khat zong nei in ci na hiang man thei pak lo in tun, tua nung pen bang bel galkap 3500 bang amau puak kik uh maw. 3500 bang puak kik, tua puak kik tak ciang a tun hua lam a Iran te zong kipei kei uh maw. En, Kawlgam news khat bang bel hi Tet Thui Nai cih khat hi a, tua pa i gelh bang khat ka muh bang khat a suahsak bang pen bel Iran galkap million 1 bang en ngak hi cih dan khat hi en. Tua nunung pen a bel US galkap 3500 pen galkap tembaw in, tua tawh tung maw, in gal tembaw tawh tung 3500. A omsa pen 10000 khawng hi in ah, 35000, 14000 kim khawng bang a om ta maw, in Middle East kim ah. Tua ciangah tun ni khat ni nih sung bang piang ding hiam kithei lo maw. Nen tua ciangah tuni update i bawlna zong a thu tua hi, bang hiam cih leh tu sung pen gen ding zong tam pian in, tua ciang ni khat ni nih thupiang pen manlang mahmah i ciangah Wednesday ciang ngak to leng pen themkhat i update ding tam pian ahih ciangah ci-in ah tuni kong update na hi in ah. Tua ciangah tua latest a ci ni pen US ten leilam pana do ding a ci ni hong tam pian in, ahi hang a nunung pen a bel Secretary of State in pan bel leilam pana do kei nung ci-in. Ahi zongin a hih dan a tena i cih i namgim pawkna lam, tui lampi teng khak mang leh UN ten bel ka hon ning, ka hanciam ning uh ci-in, ahi hang UN bel i theihsa mah bangin ah US ten leng in ah hamsa sa i ciangah UN te bel tua zahpi in ah muan luat ding haksa in teh cih dan khat in maw. In tua i ciangah tun hih a nung nau sunga latest a bang en leng pen hih bang ka video sungah ka suahsak hi in ah Israel te i khuapi Tel Aviv a pen va-ak pen leng ziahziah ci maw. Va-ak pen leng ziahziah in tua pen khat in video na zaih kha in tua teng kikhah khia in ah. In tua khat bel a thu san khat in maw. In va-ak ten zong thei in teh, tua tun bang pen hih galvai tawh kisai mi 2000, 3000 bang a si to ta maw. In cih dan hi in ah va-ak ten bel gal le tua ciangah sihna cih khong zong va-ak ten a thei hi in ah tua khat a thu san khat a kong lak hi in ah. Dang news te bel nidang ciang pai ni in ah, dang news te bel Wednesday ah, ni tuni pen Iran lian hi in ah. Tua ciang Iran, US Army te na tun sau vei lo a maw a khahkhiat ding missile dongci hi in ah, hih bel hypersonic dongci kici maw. In Dark Eagle ci in ah hih pen hypersonic hi in ah, hypersonic pen a tan then mian na ci maw, manlang mahmah in ah. In tuate pen tun zang ding hi ta. In a diakdiak a pen hih China le Russia te a maw a nan nading a, a na bawl hi in ah. Hih pen minute 20 sung pen kilometer 3500 tai ci mawk e. Tawm het lo maw, 3500 pen a tai in tuat to leng tai 2000, tai 3000 bang pato ding maw. In hih long, hih pen long lama short hi lo maw. In hih long, away, Kawlpau in ah away pit, away pit dong ci maw. In tua ciang hih pen US Army ten bel dollar 12 billion ci maw. In 12 billion bei a tun a bawl hi in ah. Hih pen a sau vei lo a kizang ta ding in ah, mun khempeuh kipuak ding. Kawlpau in gen leng bel phianciat ding, phianciat ding maw mun khempeuh. Tua ciang hih pen Middle East a zong kizang thei ding hi in ah. Tun Iran te i a missile dongci te bang bel kilometer 4000 khong a tai maw. In tua tawh hong, tua tawh amau hong kidem to ding dan hi maw. In hih pen a sau vei lo a US te army a na zang ding maw hih pen. In tua ciangin ah US ten pen a maw 15 point peace plan ci in ah, a kilem nading ciat 15 ci in ah tua pen US lam pana a na vaihawm hi in ah. In tua lai-a a palai a sem pen Pakistan lamte hi in ah. Tua Pakistan te bel amau, Pakistan ten palai sem, a palai a sem kawm a zong tua maw bel Iran tawh ki-uitui mahmah hi ding men. A tembaw, a zinan ten tembaw bang bel 20 bang pai khiasak cih dan khong omsak lo. Tua latest news maw. In ahi zongin ah Iran te bel amah i theihsa mah bang a, a beisa hun ah zong amah, Obama hun lai khong zong Iran pen uphuai vet lo maw. In US te na Iran a kapna a thu zong tua hi ve maw. In thu khong kikum pongpong in ah, tua ciang a meeting khong a zong a maw, thukimna khong la pong in ah hi zong a, bangci a Kawlte pau le Malaysia, Malaysia in. Amah Obama hun lai zong kikum kum in ah, သဘောတူညီချက် khawng ngah kei sam in ah, bang a, nuclear လက်နက် bawl lo ding maw, nuclear bawl lo ding, tua ciangin ah ko cash hong pia in ci-in, tua သဘောတူညီချက် hi in ah, billion 3-4 bang cash tawh pia hi ve, Obama hun lai maw. In tun hi President Trump hun ciang a thei ta maw, hihte pen Malaysia hi, hong khem ding hi. In nuclear လက်နက် bawl kei nung, bomb bawl kei nung a cih hangin ah leinuai ah amau bawl simsim hi. In sum pen tua nang khemkhem ding cih pen thei ciang a tua a kap ahi ve maw. US le Israel ten Iran a kapna a thu zong tua hi maw. In nidang a beisa hun a en leng pen tua dan hi in ah. In tua ciang a tun zong amau tun hi lai ah, President Trump in ah, အချက် 15 peace plan ci in ah. Tua ana tangko khial le ana thusun ci ni na, thusun. In tua pen nial bawl uh maw. In hih pen ko hih zo kei, hih pen ko letkhan zo kei nung in ah, in ko i a sisin om ahih ciang ci in amau a deih teng gen maw, amau teng ngen in ah. Kingen tuak in ah, kimang lo suak vem. In tua ciang a tun lei lam pan a lut ding hiam ci a tun galkap khawng a puakna zong pen ahi President Trump i a peace plan 15 a pa pen Iran ten a nung pen a amau letkhan lo maw. In tua ciang a tua khat om. In tua ciang a dang news te bel Wednesday ciangin ah ngen ni in ah. In tua ciang hih lai bel amau, President Trump in bel nasia takin ah, hih lai bel tadih pia maw. In tadih piakna bel amah i peace plan 15 letkhan lo, tua letkhan lo zawh tak ciang a, no pen nungkin thei nawn lo ding maw. In hih pen US ten deih takin ang thuk le nungkin thei lo ding ci. In kei lian bangin bel um khol lo e maw. Iran te tawh kiho ding cih pen amah, Obama hun lai khawng bel amau sum tawh zang pia ding ci a amau na khat kei hi na, zong mang kei vak mah ka ci hi na, zong mang lo takpi maw. In tua dan a man lo tak ciang a, Pentagon in bel lai ah, March kha 26 ni a amau 10,000 kim tua puak ding ci a amau tua a tangko khiat hi na, tua lak pan a amah Marine pen 5,000 hi na, tua ciang a dangte 5,000 maw, 10,000 kim khawng puak ding a ci hi na. Tun tua nunung pen a, a tung, nidang a puaksa hi na, yang a, amah tembaw tawh a puak tak ciang nipi khat bang sau ve maw. In tua pen tun 3,500 tung beh maw. In tua ciang tun 10,000 na khat puak ding a, a na vaihawm uh in ah. Tua ciang a, in 20,000 kim bang bel tung ding in a ki-um mah maw, US galkap. In tua ciangin a tua hi Hormuz ziletcia a cing maw, tua namkim tui puakna tua Kawl, US te bek hi lo in a, leitung gam bup tua ရေနံလမ်းကြောင်း pi Hormuz ziletcia tua, tua lai-ah a khaktan nading a makaipi pa ci ni in a, hih pen Navy lamah a tomin ngelmel Iran te i Navy a makaipi pa, commander pi pa pen bel Israel te na kap lum uh maw. In kap lum in a, hih pen Israel Defense Minister pa na a gen khian ngiam mah, hih pen Iran te Islamic Revolutionary Guard hi na, Navy pan a amau galkap mangpi pa gol pen mah. In lai bel a min Arizila ci mah, Arizila in, tua pa kap lum in a, in nunga kapte uh zong pen commander pi vive hi na. In tua pen tui galkap lakah a gol pen pen kap lum uh maw. In tua ciang a khi hong khauh pai veve maw. In tua ciangin a, hih Lebanon lamah ci ni in a, Hezbollah peuh ciate i pen i theih mah bangin a, Iran te na amau a pattahsa le tua lai-a deihtak a le ne a thauh pan hi na. In tua te na, Israel gam na kap phei se ciang Israel te na deih taka thuk kik maw. In tua lai zong mi 1000 bang a si ta hi na. In tua lai a inn le lo zong honpi khat kisia mang in, tun tua lai pana maw, missile dong ci lawnlawn uh ei ciang a maw. Tua i Southern, hi Lebanon Southern lam maw, Lebanon tawngpai lam pana, in tua lam pana missile dong ci lawn phei in a Israel kap phei zel ei ciang bang mai tua lai hi pen lei lam pana i pai lo phamawh ding hi ci in a. Tun tua ngei teng a hi Lebanon tawngpai teng in a, Litani gunpi dong tun Israel te na ana teng phei hi ta ve maw, thembei sung tua pen teng lo phamawh ding ci in a tua pen. Tua ciangin a hi lai a hi news khat a, President Trump in bel NATO te bang melmawhsak maw, in NATO te na huh vet lo, NATO te na bang ci a, khat in zong huh lo a ci nuam hi man maw. In a zong in tua ciang a mailam hun a hi NATO te tua pen vaigolpi kivaihawm thei ding hiam ci maw. In tua ciang NATO ten pen khat zong in huh lo. In tua ciang hi Hamas zi le cia a hon nading zong khat zong in huh lo. Cia President Trump in bel khasiat gen kei sa maw. In ahi zongin a NATO lam pana gen tak ciangin chiat nih a gen maw. In chiat khat pen NATO te i a thukhun a amau i gam pen khat in ang do le do hon ning cih hi na. En i va do le tua pen amau huh lo ding. Ci na a huh nopte bel huh ding maw. In tun bel a huh lo kilkel bel sam kei maw. In a huh keukeu bel om sam in. Tua NATO gam hi lo tua na khat, England khawng in bel zong huh sam maw, thau i thau tang huh kei zong a, amau a galvan leng kuan khawng amau zangsak cih te pawl maw. En, tua khawng a min a. En, tua ciang a NATO te i a thukhun a bel NATO gam peuhpeuh khat in ang do le gam 32 in a do hon ding ci hi na. A yang a tua le ci ci ni tha pen Iran pen en va do ahih ciang a, amau pen bel hong huh, kong huh zo kei zongin a, bang poi kei a ci nuam pian hi maw. In NATO te i thukhun tawh kituak lo hi a ci nuam pian hi. Tua khat. Tua ciang a NATO te le, NATO te makaite le President Trump kikal a kinialna uh khat pen bang hiam cih leh NATO te na hi Iran kido pen ko tawh kisai kei, ko i kong buaipih ding hi kei ci maw. Tua hi leh ci na President, tua hi leh no Iran pen no tawh kisai lo, no tawh buaipih lo na hi ua leh Ukraine te zong ei tawh kisai kei maw. Ei tawh kisai kei. NATO te i, te na i va huh nading zong thu om tuan kei. Bang hiam cih leh Ukraine cih pen NATO a phuaisi zong hi lo maw. NATO member sung zong hi lo i ciangin a. En tua ding veve no Ukraine te i huh nading thu om kei, ci a tua tawh thuk maw. En tua ciang mailam hun a Ukraine te zong US te na a huh ding hiam bel thei lo maw. Ukraine lian bang bel US te na huh kei le bel tu dong ciang Russia te nang zo lo ding maw. NATO sunga amau, European Union sunga hi, Europa, America sunga a pate in a huh a cih pong hanga pen US la te zah huh lo maw. US ten bel amau billion 100 cih bang a na huh hi na, tua hanga zong Ukraine te na Russia te i gal a nan zawhna tu dong ciang maw. En US ta te hang hi maw, tua khat om. En tua ciang hi a dang te bel Wednesday ni ciang a gen ding hi na, koih ni hi na, i gentehna tu laitak government partial shutdown cih te pawl khong maw. En tua ciangin a hi lai ah breaking news ci na zani a pen Saudi Arabia gam a om US te i sakhanpi maw. Ci sakhanpi pen Iran te na dong ci le drone tawh kap uh in a American galkap 10 liam maw. En hi pen Saudi Arabia thupiang hi. En tua ciang hi lai ah video news a ka lak khat hi na. Iran ten a kap dong ci khat pen paito in a yang a, hua a tung a tun tak ciang a kiasuk in tua pen mipi khat in video zaih in a gina mahmah lo ci a, a genna khat om maw. In bang hang a kiasak lawmlawm hiam ci a dong cite khat tua khat om maw. In tua ciangin a UN ten a tua namgim tuipuakna i cih maw in tua Hormuz Zilicha pen, Hormuz Zilicha pen amau kembit sawm hi ci maw. In tua ciang hi Iran te kidona hanga in hi Hormuz Zilicha pen kikhak in leitung gam bup ah sipuaye kiam maw, dena ci stock market kong kimang. In tua ciang a UN ten a special task force ci in a task force khat phuankhiat sawm in a namgim tuipuakna lampi kembit ding le security dak lak ding in a gelna om hi kici maw. In lai bel a maw, a manlang takin a bawl nung ci in a UN spokesperson in a genna hi in a. In a bawl zo tak ding hiam thei lo maw. In UN te zong i Kawlgam vai zong tu dong ciang mah hawmtho vai kei uh hi in a. I US te hih zawh loh khat zong UN te na hih zo ding hiam cih zong bel tampi tak bangci a muanmawhna om maw. In tua khat om. In tua ciangin a tua lai a mo pen le a kuih gam teng ci ni in a. In hih Iran tawh a gamgi a om teng maw. In pen le kuih gam kici in a hih Gulf gam teng hi in a. In tua lai bel tua Saudi Arabia cite khawng, Oman cite pawl, tua ciang Kuwait, tua ciang UAE cite khawng maw, tampi tak pai in cin. Tua ten a US te kiang bang gen hiam cih leh, in tun hih Iran kidona pen tun khawl leng tun pen lungkimhuai khol lo maw. In lungkimhuai khol lo. In tua hi ciangin a tun khawl mawk leng pen Iran te i a drone le tua ciangin a missile dong ci pen amau a hun a hun a amau kap thei ding. In tua ciang a tun pen a kidona pen khawl nai kei un a ci ei ve, tua lai a pen le kuih gam tengin maw. In US te i alliance tengin bel tu laitak i khawl mawk le pen nidang ciangin a Iran te pen suk tektek ding ahih ciang ci in. Amau gen nopna bel US zong Israel zong in a kumpi in khelsak un a kici ta ei ta maw. In tua ciang a hih Hormuz Zilicha teng maw, hih namgimtui lancawng teng i na kembit ma peuhmah in a hih Iran galdona pen khawl kei un ci maw. In tua pen tua ciang a amau i lung hi lungchung i amah khan ciat ci in a. In tua pen promise i ngah mateng pen Iran gal pen khawl kei un. Tua ciang hih Zealand ciang teng pen deihtakin a i thengcho zawh ma pen khawl kei un a ci nuam hi in a. Ahi zong US ten bang ciang ngaihsun a bel thei lo maw. Tun bel leilam pan a lut nadingin a galkap puakpuak ahih ciang bel thei lo maw. In tua khat om, tun a nung pen a den a ka cih mah bangin a tung pen 3500 kim khawng tung to maw. In tua khat le tua ciang in tua nunung pen a latest news a bel den a i cih dan mah in a President Trump in bel tua mei piakna sehzung teng maw. In hih energy sehzung teng pen April kha ni 6 ni dong kap lo phot ding in a, tua kikal pen a maw kiho lim ding a ci hi maw, kiho lim thei la kiho lim ding. Ahi zong in a April kha ni 6 ni deadline khit zawh ciang bang piang ding hiam kithei lo maw. In tua ciang tun Marine galkap zong pen 3500 ang tung beh maw, den a bel gen khin ang in a. In tua ciang ni Pakistan te i namgim tui puakna tembapi khaktansak hi mah le, amau hi Pakistan nainganchai wunji pa maw, foreign minister pa tawh kiho in a, in tua lai a million tampi tak pia ci, in tembaw 20 paisak, in khambul saute zong paisak e, gentehna in a, i Kawlgam pam a om Bangladesh te a khawng paisak in ah, a ya a dangte a paisak lo se cih hi in ah, Iran te zong khialtat mahmah maw, tua dan a ana control kei uh hi in ah, tua hang a zong tua ngei teng a hi pen le kui gam teng maw, hi Muslim gam teng bang in ah, Arab gam teng in bel bang bel US te kiang a hi pen na do khiat kei ua le a ci ta maw. In tua ciang den a i cih dan mah in ah Yemen a zong amau Iran te in ah a pattahsa le a thaupan te pawlkhat om hi in ah, tua pen Houthi tapung te kici maw. In tua te in ah tun Israel gam pen missile dong cin nih vei kapna hi ta maw. A yang US le Israel te mah tu dong ciang a thuhna bel za nai khang in ah cih dan om maw. In tua ciang hi Iran thautawite maw. In Iran thautawite in ah tua Middle East kiam a om US le Israel te tawh kipattet a kizom university sang teng kap sawm uh in ah tua genkhia hi ci maw. In tua ciang Pakistan gam ah Egypt tawh, Turkey tawh, tua ciang Saudi Arabia tawh, Pakistan tawh gam li kihona nei in ah, hi US, Israel le Iran kikal galdona kikupna nei in ah, kidona khawl nading a maw bel kikum kei in, ahi zong in ah kido ding bel, khawl ding bel hamsa pak in teh kici maw. In tua ciang Israel te bel tua hi Southern Lebanon a kuamah pai kei un. Hi pen Hezbollah piauhcia te maw, hi Iran tawh kipawl migilote i mun hi ciang ci in ah. In tua lai a maw hi tadin sa sia ci ni in ah, journalist te hun pi khat na pai veve ciang a bom a khiat tak ciang a kha in journalist nih in ah nusia maw. In tua khat om. Tua ciang tu zingsang zong Iran khuapi Tehran Israel ten kap in, bom kap in ah inn 20 bang kisia maw. Hi pen Iran lam ten a news agency a i genkhiatna hi. Tua ciang in ah Ukraine President Zelensky in bel Russia ten pen Iran te na khuh mahmah hi ci maw. In tua Middle East a om US te i air base, US te i galkap lian teng pen Russia te na satellite tawh a maw zaih kawikawi maw. In zaih kawikawi in ah, in tua pen Iran te puak in, tua Iran te na tua tungtawn a ana sim uh hi ci mawk hi ve maw. In tua ciang missile le drone tawh a kap ma, Russia te na tua satellite image, satellite lim teng pia in ah US te i gal mun tua teng om, tua teng om cih pen a maw nana pia mawk maw. In tua ciang a Russia te na nung pan a nana huh simsim dan hi in ah. In tua ciang tua Saudi Arabia le UAE zong pen Ukraine te na khuh mahmah in ah tun Iran te i a drone kapkhiat nading maw, anti drone ci in ah, anti US te bel anti ci in, tua ciang ei hi UK lam ten bel anti cry kici. Kawlgam om lai bel anti cry ci in, tua ciang a Kawl, US lam i tun tak ciang a anti cry kici in. Tua UK le US te i kilamdanna pian khat mah tan thuat. Ena hi anti drone te maw, anti drone, anti drone te pen tun amau Ukraine te na UAE le Saudi Arabia te nak piang mah men tua lai pan a tun hun pi khat tua tawh kapkhia uh hi ci maw. In Iran te i drone pen tawmman thei mahmah ci maw. Tawmman thei mahmah in a thi yauh mahmah dan hi tuak in. In Israel te le US te bel kapkhia na, a kapkhiatna pen tam man lua ci maw. In gentehna, Iran ten bang a drone khat ciang a 500, dollar 500 bang a na khat le hua US te a kapkhiatna pen dollar 10,000 bang man ci mawk hi ve. In kikaih khol lo maw. A yang a tua Ukraine te i a piak phei pen tun 10,000 bang pia ta, 1,000 bang pia ta ci maw, hi UAE te khong 1,000 bang a piak phei pen tawmman mahmah ci, tua hi anti drone te maw. In tua khat bo tu ta ding, tua khat om maw. Ahi zong ena US ten bel amau i Ukraine lam te a bel la kei uh maw, tu dong ciang. A lak sim na ahi le bel thei khang in ahi zong ena pawltina bel la lo maw. En pawlte'n a la lo hi na, den ciang Russia te khong tawh zong kena khat le cin a, la pak lo zong hi in, cin a zong UAE le Saudi Arabia in bel hi anti drone te la maw. En tua khat om. En tua ciang hi Iran gal dona hang a pen US government a tampi tak bel sukha veve maw. En tasi man khang in a, en ko kiang bang bel pek 3 le pia 70, tua nung pen a pek 3 le pia 90 dong tung to maw. En tua tasi man le diesel man khang bek tham lo US stock market pen kia in, i 401k zong honpi khat kiam maw, i 401k khong zong honpi khat kiam, en tua ciang van man zong khang ai ve, US gam maw, i US. Tua ciang Iran gam gal pen ei a ding bel, mipite a ding bel, bang ci a, i sipuai le van man khan khong tong kithuah to in a maw. En mipite bel honpi khat thuak in cin. Tua ciang en a, den a i cih dan maw, en EU alliance ten zong maw, American te kiang a thu puak uh maw, en a, i Russia ten pen Iran te nung pan a thau i thau tang tua zong huh sim uh hi ci ta maw. En den a bel a thu la tawh le tua ciang satellite image khong bek tawh hi na tun European ten gen ta maw, hi pen Russia ten pen thau i thau tang galvan tawh zong a nung pan deih tak a panpih hi kici ta maw. En tua khat om. Tua ciang Bahrain gam pen tua Iran tawh kipeh phei hi na, tua lai a aluminum sitzungpi kap kham uh hi na, missile dong ci tawh Iran ten kap kham hi na, nih liam maw. En tua pen tua ciang in a Kuwait gam zong drone le missile dong ci tawh kap in, tua ciang drone bang a zat uh 15 tak ci maw. En a zong in a tua honpi khat bel kap khia in a zong a, Kuwait International Airport ah kia in a, meikuang maw, tua ciang radar system zong kisia maw. En tua pen Kuwait Armed Force te genna hi in a. En tua ciang in a, hi Iran te i amau Ingshi Minta i ci diam a, Crown Prince, Prince Ingshi Minta, so lo diam a, Kawlpau in Ingshi Minta. In a, kumpi za lo ding a pa hi na, nidang a bel a pa pen kumpi hi na, tua pen hi Iran a mah Islamic, hi Islam Muslim te na ana teng, Islamic kumpi na ana teng tak ciang a tua kumpi pen a kia maw. In tua kumpipa i tapa, so lo diam a. In tua pa na hi lai a mah conference zong thu khong gen in a. In hi Islamic kumpi pen kikhel ding pen mipi na lunggulh hi ci maw. Tua ciang kumpi a kikhel zenzen le zong gam makaih ding in a kiginsa in om ing ci maw. In President Trump tua zong tum vei li vei kiho khin maw. In tua ciang a Iran bang pen tua Islamic kumpi kikhel le kei le pen hi lai a, bang ci a makaih ding maw. In a makaih ding Iran bayin lui i a tapa om lian maw. In Ingshi Minta khat om lian, cih dan khat tua khat om maw. In tua khat i theih ding zong thupi. In tua ciang in a hi nung in a Texas a Conservative Political Action Conference ci in a hi pen Republican lamte i conference a sang pen khat hi in a. In tua lai a mipite, tua lai a kahte i palaite i thu khong kidot a, me khong kina khat in a, ngaihsutna kina khat a kilak tak ciang in a Republican a tamzaw in a Iran gal simna vai pen President lam, President Trump lam panpih uh hi ci maw. A tamzaw in panpih maw. Ahi zong in a Iran gal pen bang ci beisak ding ci pen khat le khat ngaihsutna kibang lo hi ci maw. Tua pen Republican sung ahi in a. Tua ciang tua lai pan a theihkhiat uh pen Republican 84% bang in a Iran gal sim pen thukimpih uh hi ci maw. Republican 84% in President Trump Iran gal a do pen thukimpih hi ci maw. In tua latest news a kong suahsak hi, zan tak a kong suahsak hi na, zingsang nai 2 nai 3 dong khawng gel a kong suahsak hi na. In tua khat om, tua nung pen a kong kong suahsak pen maw. En tua khat om. Tuni bel update them vei i piakna ci ni na. CNN te na a nunung pen bang gen hiam cih en ni na. I CNN te zong khat veivei nong kai peuhmah, Iran te kong phat kei na hi. Ahi zongin a mo pen news lamah bel mo hat in manlang in. Tua ciang a CNN zong et phei zel kul cih dan hi na. Fox News tawh CNN tawh NBC cihte pawl khong, tua ciang Reuters cihte pawl khong maw. In ei tulaitak i news na khat pi hi na. In tua ciang Iran ten bel US te pen leilam pana nong do bawl le nasia takin a kithuk kik ding hi cia maw, tadi pedep in. Ahi zongin a i mungmul, khamul saute bel khat veivei cianga tua banga maw kampi bek a paupau huang a pen a taktak hi le pen tai kek mang uh ai. Tua pen koi lai a kimu hiam cih leh, tua Saddam Hussein lai thei dih veng maw. In tua lai bel kei, ei zong bel 1990 khawng hi na. 1992 kim khawng hi na. Ei zong bel kineu lai ci ni maw. In tua hun lai khawng hi na. Saddam Hussein te khawng mah awng kei nong pai ua le US te hong go lum ding hi, hong kap lum ding hi ci na. Tua lai a galkap teng bang ka sana piah kei dan in a, thau khawng vik kei in, a tul tampi takin sana piah kei in a hi valval sa men. US te ground troop leilam pana lut taktak ciang a tai kek bang in koi a tung hiam kithei nawn lo. Sana ciang a Saddam Hussein na leng kiman cih dan hi na. Khamul saute bel siang ngel a kampi bek uh hi na. Kido taktak le bel Kawlte pau le tati nei khol kei uh maw. Cih dan in a kimu tua pen Iraq gal sung hi na, ahi zongin a tun Iran gal bel bang ciang tung ni hiam bel thei lo maw. In tun bel amau hi lai a i news dan in a bel tadi khawng pia kei in a ko bel news khat sung a Kawlte news khat sung a bel million khat bang ta kong nga ko ci dep in maw. In tua khat in cin, hi lai bel Iran parliament speaker, in parliament speaker pan bel tua lai a Hluttaw Amat, tua lai a speaker pan bel US te na leilam a hong pai ding pen, leilam a hong do ding pen amau bawl simsim uh hi kici maw. In tua pen kiho ding, kido ding cia a gen kawmkal ua, negotiation a bawl kawmkal ua US ten pen leilam hong lut sawm hi a ci nuam hi maw. In tua zong mah la hi lo phamawh e maw. In tun kihona lim kei le pen leilam pana lut kul ding cih dan hi maw. Tua khat om, tua nau sung latest news maw. In tulaitak bel a kiho laitak uh cih bel a kiconfirm thei maw. Ahi zongin a Iran te bel amau a pio ci lo deuh sam in, US te a zo dan khat lo lo pau pau in ahi zong a pen, tena ka cih dan mah amau i a makaipi 15 kap lum khin hi na. A makaipi pa na leng kikap lum khin ci na, US te ko zo ung cia a awng awng hi na. Hua lai a Hormuz Strait cia bel themkhat nawngkai maw. In tua lancawng pen amau nana theng zo ahih cianga tua leitung gambup sipuai tua pana themkhat bek hi lo tampi tak thih maw. In tua khat bel amau i ata ciat khat om. Ahi zongin a tua missile dong ci na khat na cih tak khawng, tua a tui a tembaw bang pen 150 bang US ten a kap kham khin in maw. In Iran ten bel a zawhna ding thum het lo e siang het le. Tua hi ciang amau bel Kawlte pau le a pio ci mahmah sam maw. En tua ciang hi Islamabad, Pakistan bel tu laitak kiho hi ci maw, kiho hi ci. En tua ciang tua a nunung pen a sathau pen pipa khat ciang a 115 dong kah to maw. 2.6% kah. En US a zong honpi khat, a pia honpi khat kah to maw. En ci dan om. En tua ciang Israel lam ten bel, Israel Defense Force ten bel top priority tawh ka kap ding uh mun tampi tak om lai hi ci. Tua ciang zani a President Trump in a gen pen, tul bangzah hi a, 30,000 a 5000 kim khawng cian lai ci mawk ei ve, a kap nading mun uh maw. In, tun 10,000 kim khawng bel kap khin ta hi na, a na khat uh pen, a target pen. In tua lo pen 30,000 a 50,000 bang cian lai ci ei ve kap, tua teng kap le bel Iran pen zan ding hiam bang hiam ahih kei leh honpi khat bel na khat ding maw. Tua ciang, hi Southern Lebanon bel buffer zone ci na, buffer zone pen lungchung i zone maw, tua pen koih nung ci, tua pen Israel te a ngen ngen maw, tua pen lei lam a lut ta ei ve, Israel tua, Israel te Lebanon tawng pai maw. Tua ciang hi President Trump in bel Iran te na a tamzaw, US te i a nget a tamzaw, bang ci a, bang hi ci na. Ahi hang a pen President Trump in a gen pen a tuam hi na. President Trump in tua teng, tua teng ong thukim hi ci na. Ahi hang a Iran te na ko bangmah thukim peuhmah kei ong ci in thukik. Tu laitak pen a maw kikanna maw. Tua ciang a, Iran naingan chai wun ci pan ko bangmah thukimpih kei ung hong kici cia tua teng tawh a kingawtnawt dan hi en lawmte maw. Tun lai zong President Trump in a 15 minute ago ci lai. 15 minute ago, CNN te suahsak hi na. President Trump in a, ama genna sungah bang hiam cih leh Iran te na, US te i nget a tamzaw thukim uh hi ci maw. Thukim uh hi ci. Tua pen dena i ci, 15 point a pa maw. And 15 point of list of demands ci na. And tua pen Pakistan te tawh maw. And tua teng pa maw. Tua khat om. Tua ciangin Iran te na, Iran ten bel a maw, US te i tembaw, en, yinan tin tembaw 20 bang ka paisak ding uh ci tei ven maw. Tua bel a takpi a mel thei lo mai lai ah. En, tua ciangin President Trump in bel ci maw, tua ngei a Khan Island a cih khat om in a, Khan Island a cih khat om in. En, tua pan a amah, tua Island, tua Island tung pan a maw. En, leitung gambup Iran te na sathau a puakpuak ei maw. En, tua cuanpi, Kawlpan ci leng cuanpi. En, tua pen nunga i President Trump te na la ding a cih hi na. Tun zong tua pen US forces te na lak ding ngaihsun lai uh hi ci maw. En, hi kiholimna, senpi kei level lak sawm teitei hi ci hi pen maw. En, tua ciangin a hi lai a Mojtaba Khamenei a cih pen tua Iran te i makai a thakpa maw. En, tua a thakpa pen nasia liam mahmah ci na, President Trump in bel gen maw, tua khat om, tua bel ki confirm thei hi ci ven maw, ama gen khen na. Tua ciang news a ka et pen President Trump in a tua Mojtaba Khamenei tua a makai takpi pa uh pen gei hi ci ta hon zon lai. A chau hi ci, Kawlpau a chau maw. Kawlpau a chau hi ci ta son son lai hin. A yong ina President Trump in bel ama gen, aman koi pan a gayam ci, CIA te gen hi ci. CIA thaulan ye te na Mojtaba Khamenei tua makai thakpi pa te lo pen a keu hi ci maw, a chau. Gei hi ci. Tua khat om. Tua khat om. En, tua ciangin a, hi lai bel Pakistan Foreign Minister pan bel kiholimna, a nunung pen a kiholimna tua 15 minute a kihona maw. Ina beisa nai khat sunga kihona pen very productive ci maw. En, kum tampi tak, bang ci a, thukimna lam tampi tak pai hi ci maw. In tua bel thukim zo le bel hoih ven. Amah leilam pan lut le zong US te a ding tampi tak lungkhamhuai khat pen bang hiam ci le, a si zong honpi khan ngom ding maw. In, ahi zong ina den ai ci le mal hi leilam lut kei le bel Iran kumpi pen a kikhel ding hi tuan lo maw, tua khat zong om maw, om zel. Ahi zong a leilam lut ding bel President Trump in zong deih masa lo, bang hiam cih leh a galkapte honpi khat zong si thei ahih ciang maw, si thei ciang leilam pen. In tua ciang den a i cih, Israel ten bel target nei maw, in tua nung pen a target honpi khat kap kha maw hi ve. In hi Iran te i khuapi sung maw. In tua ciangin Iran ten bel leilam pan nong kap ua leh ci maw, leilam pan nong kap ua leh sathau man pen khang lai ding hi ci maw, tua pen tadi piakna nei hi ci maw, tua khat om. Tua pen CNN te i latest update ang gen hi na, tua ang gen khiat pen kong hawm sawn maw. En, ka hawm sawn hi na, tua ciangin a hi lai ah, den a Kuwait bel gen khin maw, Kuwait ah power plant khat zong Iran ten a kap maw, den a pen international airport zong kap in a Kuwait ten bel thuak veve suak ve maw. En, Pu Trump in bel den a mo 15 sung pan, cha 15 pan honpi khat tua bel thukimpih kici maw. Ahi zongin a, tua thukimpih kei mawk leh pen leilam pan a lut sawm in a den a i cih, tua a namgimtui puakna cun pen lawmten a ting sawm dan hi maw. Tua ciang hi lai bel CNN ten hi lai ah thu suaksak in a, yang CNN ten bel khat veivei Pu Trump ana langpanna news tampi a neih ciang a pawlkhat in bel um pha lo in. Hi lai bel President Trump in a bang gen khia hiam cih leh, Iran ah tun kumpi kikhel ta hi ci-in a President Trump in gen khia hi ci maw. Ahi zongin a amau bang ciang kikhel hiam cih bel a gelh kei maw. In kumpi kikhelna bel um ta hi ci maw. In tua nunung pen 1 hour ago, nai khat lai-a update hi hi pen maw. In tua ciang a Iran gam ah bang kumpi kikhelna om hiam bel thei khang in a CNN te suahsak hi hi pen maw. In tua khat om, tua ciangin a hi bel hong pai toto in te gentehna in a, a manna ciang khat a om a leh hi news a bel hong suak pelmawh ding maw, mi news a hong suak pelmawh ding. Hi bel tun CNN ten bel President Trump in gen khia hi ci maw, Iran sung, Iran kumpi sung pen kikhelna om ta hi ci maw. Has been changed ci maw hi pen. Tua ciangin a, Australia lam ah zong tu laitak sathau man khang maw, mun khempeuh ah khang. In tua ciang lai bang om lai hiam cih leh, sathau man bel a khang toto hi. In tun a mo zong tun hi Iran lamten zong bangmah te leh hi a tana khat ua leh ci a, nuclear galvan mah thoh ding ci a pawlkhat in gen kei maw. In gen kei in tua ciang, i tua a makai hi Mojtaba in bangmah gen nai kei ci maw. In nuclear letnet thoh ding, thoh ding lo ding maw. Iran ten a nuclear letnet nei mawk leh bel lauhuai veve maw. Bang hiam cih leh tun i muhsa hi ven. A ngei a, a mo Muslim gam le Muslim i khamulsau gam te na leng kikap cih ta kikap cih mawk pen, gentehna nuclear bomb bang om leh pen US le a diakdiak in a Israel bang pen khah ngam mawh lo mawk ding ahi ten maw. Tua ciang a, tua ngai President Trump in bel hi Iran te peuhmah in pen nuclear letnet neih loh ding thupi hi a cih cih pen tua hi maw, lawmte na kap ngam mawh lo ding hi maw, hi ciang a tua khat om. Tun i North Korea pa zong kap ding ci a amah zong khut tum kei yang a, Sente le Russia te na ana khamkham hi kei leh i lawmpa zong amah a hai tungtung ci ni na. North Korea makaipipa zong maw, lupu sei to ci ni. Tua khat om. Lai a om lai hiam cih leh, lai ah bang news khat bang hiam cih leh tun Iran ten zong pen US te tua leilam pan ang lut leh ci-in amau zong kiging kei in a, thau tawi nuam, kum kum 12 dong la ding ci. Kum 12 pan a tungsiah in, thau a tawi nuamte tua lai-ah volunteer ci mawk e. Mawk peuhmah hi zong Iran te na tun kaikhawm kei dan hi na. Ahi zongin ah Iran te pen nawngkaihna tu laitak a mipi ten zong hon pia khat in ah thaukhan nawn lo maw, bang hiam cih leh beisa hun a 35,000 bang that lum ahih ciang a, mipite zong bel ana khasia kei hi na. Tam, tua lak pan bel tua i bang a mumul sau a sun yaute ci ni na. In tua ten bel tampi tak ana thau pan ci ni maw, hon pia khat in bel thaukhan lai veve in cih dan hi na. Tua ciang a Iran bel leilam pan a lut, lakpak ding zong bel baih lo veve ding maw US te a ding. In tua ciang US ten bel bang a maw, na en kawikawi ci ni na, na en kak kawikawi tu laitak maw. In tua khat om. Tua ciang US Central Command, tua makaipipa le Israel te i gal lamsang a makaipi tangel kimu ni maw, kimu in a holimna nei ci maw, tua nunung pen a latest news in cin. In tua ciang Lebanon ah tua 24 hour ah Israel te i bumkhiatna pan a si pen 49 pha hi ci maw, pawm hello. 24 hour sung 49 si maw. In a dangte bel dena kong gen dan in cin tu dong ciang ni 30 bang pha ta maw. Maw tua kikap sung pan ni kha khat bang a cing to ding hi ta maw. In tua khat om, hih pen CNN pan a latest a kong puak to hi na, kong lo CNN ten nong thu update ciang kah to ve. Oh, Asia market lam maw, Asian lam zong market lam hon pia khat kia maw. In US, tua i 401k hon pia khat kia i maw, 10,000, pawlkhat bang 10,000 cih bang hon pia khat ana sum mang maw. Tua ciang hih lai-ah, hih bel AI hiam bel thei lo maw. AI hiam bel thei lo in a, Iran te na khahkhia in a, US radar vanleng khat, radar vanleng khat hi in a, mi bel tuang lo maw. In tua lai a en kawikawi hi in a, thaulangyi vanleng khat Iran te na kapkhia ci maw. In tua pen hih a man khan paw ven a, hih pen, i pen bel Israel lam te na, hi lo, hih pen US lam te na ana khah ai ta maw hih pen maw. In UN, Iran ten kapkhia maw. In tua khat om, hih pen tua nung pen a latest news hi maw. In radar khat kap, radar vanleng khat kapkhia ci maw, tua khat om. Kha lo lai-ah, bang om lai hiam cih leh. Democrat lam ten bel tu laitak Iran lam zong amau deihtak a ana langpan laitak uh hi in a, Democrat lam ten bel President Trump bel mawhsak in, maw kiho zel, kap zel cih dan khat a mawhsak dan hiam khat hi in a. Ok, tua khat om maw. Bang om lai hiam. I Lebanon sungah bel a si, Israel te i kap tawh a si pen 1,200 bang pha ta hi ci maw. En tua pen hih pen, tua ciang 3,500 bang liam ci maw. En hih bel amau a na khoih phei sese kei leh Israel ten kap het lo den maw. Israel ten bel mi kap masa ngei lo hi. A masa, tua ciang tua Hamas lai zong pen pawlkhat ten a Israel khong mawhsak kei ci na, ta Palestine ci na. Ten, lai-a i Democrat te khong ma Palestine khong ci na khut tum zial kei na, Palestine lam khong pa ding ban khong khut tum zial kei in, university college khong zong sana pia kei na. En hi, Democrat lam te ci na tam zaw maw. En Republican ten bel pia ngei kei in. En Palestine te ci na khut tum zial kei, Palestine te thaukhan ding ban khong. Ahi zong a pen hih Palestine le Israel vai zong pen Israel ten va khoih masa het lo ei maw. En Hamas ten a, Israel te, amau music festival a bawl lingling kim lai-a va paisuk in ah, that khat a 1200 that mawk hi ven. Israel gam sung lut in 1200 Hamas te in ah that khat a that hi ven. Kua lungkim peuhmah ding? Ngaihsun leu cin maw. Tua ciangah tun, tua 1200 phu la a lak tak ciangah tun a Gaza teng zong zan mang ken. East in Palestine te bel, a tua a maw West Bank lam bel bangmah sukha kei in maw, West Bank lam bel amah hi Israel lamte tawh a ki-uitui zaw deuh ci ni na. Hi Hamas te i ukna Gaza bang bel a zan cip mang ahi ve. Lungmuang kum 10 sung zong a na lan thu zo nawn lo ding. Zan mang ta. In tua ciangah hi Israel ten bel a maw hi masa en lo maw. Tun hi Lebanon zong en leu cin. Tun hi Hezbollah peuh ciate omna teng tun honpi khat zan ta maw. 1200 si. In hi zong pen tua Hezbollah peuh ciate in a Kawlte pau le sia sia si hi na. Missile dong ci tua va kap phei sia ciang, oh, lawmte, oh, no maw, na ngap vua le ci na a thuk kik huai ve taktak hi le. Lebanon te zong 1200 bang a sihna ding thum het lo maw. In Iran te tawh kido tak ciangah maw, Iran te i sawltak ahih ciangah a na hi phei ven cin. Te Lebanon te zong tun thuak cit a thuak ahi ve. In tun hi Houthi tapung teng pai leuleu maw. In Houthi tapung te na tun va kap phei in a, tun hi Houthi ten zong a ken ngeungeu dan hi in a, nih vei khawng kap khin dan hi tawh. Hi Houthi tapung cih pen Yemen hi in a, Iran lam a kap phei in a, hi lo. Israel lam va kai, Israel te bel thuk nai kei in a. In tua khat om maw, tua nung pen a om. Tua ciang Kuwait ten bel kihona nei un ci maw. Ahi zongin a gam a tamzaw in bel tun US te tun nong khawl, nong din khawl mawk le pen ko a ding lauhuai ci nuam ahi ve. Tua ciang khawl nawn kei un, do sawk un a ci nuam pen ahi tua ngei tang a. In ahi zongin a piang ding hiam bel thei lo maw hi pen. Tua khat om. In tua ciangin a, lai ang khawl ning in a, Pope Yahan Min in bel, bang mai ta leh, kidona kikapna pen khawl un mate, kilemna nei un ci-in amah genkhia mah. In tua khat om. Lebanon ah US gam ah suak Israel galkap khat si, tua khat i lai a zong news khat om mah. In tua ciang Pakistan te na amau i palai sepna tawh a holimna pen bang ciang a tung do hiam bel thei lo maw. In tua khat om in ciang tua latest news hi na, zing le thai ciang zong tua a dang news khawng a om a leng suaksak ning in a. In lai ang khawl ning in a, nai khat sung ka ci in a, nai khat sung sawt tai ciang la khawl ning in a. In tua khat om maw. Kha lai lai a bang teng om lai hiam ci leh. Sangpipa tuni news a kha ngei lungdam ei ci, Andrew Tha Suan lungdam ei. Ningno Nuai Sang lungdam ei, Sia Mang Joseph Dong zak dam ei, Bowling Green pan za ang ngai ong ei ci. Lungdam ei, Joseph Dong, amah pen Sia Joseph Dong te pawl zong, Mom Note i ama khan puli tatpi maw, Didim zak dam ei, Dal Khai Nu, va tom lo, Sipuai. Hi mai, ka veng nu hi e mah pen. R lam le D lam. US lam bel tua hi lele maw. Tuate bel kihauhau ding a na zong a. A hun khat ciang bel zong a mo kilem lele maw. Kilem zel, kihau zel. Tua party nih bel a tua ci thei lia lua hi. Ei a pulitatte ci ni na, ei pulitatte zong kihauhau zel, kilem zel, kiho zel ni na. Naingan yi ci bel tua hi maw. Ahi zong ina kipai thei tuan lo. US te ken hoih ka sakna maw. A mo pen, naingan yi khawng a mo, a kigen siatsiat, a kikoko hang pen a den ciangah a palam pai in a niangtui khawng va dawn thei maw, cih dan hi na. Tua thupi sang hi US te lungsim pen. Kawlgam vai bel Wednesday ni ciang gen ding a, tuni bel Iran vai, US Iran, tua vai teng hi maw. Hau Cing Khan No thupi zel le cia. Niangpi Zo lungdam ei, lungdam ei Pamang, Niangpi Zo lungdam ei. Zen Lian na audio hoih taktak ei sia. Oh, Sia Lian. Sia Zen Lian, ka Sia Zen Lian hi, thapiakna hi, nuam hang ei. Audio. Tua ciangin Zogam Mung No zong lungdam ei. Bowling Green lam pawl. Tua ciangin lai-ah, Siama Niang zong ngen ei, ka nu zong ngen ei. Ka nu zong thangpi ei cia. Pum Za Cing, Lamdang Tai Thul, Pum Za Cing. Na thugente a huam khe liam maw ci maw? A thugen, tua bel bang gen nopna lian bel thei ka ngen a, kimu zo mu sal veve Sia Mung man lo na tua aw. Lungdam ei. Tuni ngen khe bel nakpi takin lungdam a, tu zawh ciang zong, tua ngen kha lote na, dam in a na in kikon la te ciang YouTube so zong na ten ning in a. In tua ni khat ni nih piang thei thu pen bang hiam cih leh, tun a kiho laitak hi in a, Iran te tawh US Israel kikal, a dekdek a US le Israel kikal a tua pen a kiho maw. In, ahi zong in a, US ten a, tua dan, tua dan hi leh bel Israel ten bel a mo zui diamdiam lel in a, tua bel thu khat hoih maw. In bangteng thukimna ngah thei ding hiam, nambat khat. Nambat nihna, thukimna ngah kei a leh, US galkapte leilam pan a lut ding maw, lut lo ding maw cih pen. Tua ni khat ni nih sung kitel ding ahih ciang, ni khat ni nih sung zong pen i news te pen zak nop tektek ding dan hi maw. Tua ahih ciangin a, Momno News na na en zel un la, Momno page na na en zel un cin, Momno page a bel, update om a leh, bang ci nai khat hal cih dan, tai nang kiten ziauziau in a, mipite mah, a ding cih dan khat maw, in i lunggulhna tawh, update pen, a hun hong zui, a hun zui in a kong ten hi na, tua ciangin a, ka Momno News pen, follow a bawl na, ten a follow na bawl tangtang un maw, in thucin thutang news tuamtuam kiza ding hi. In ei mi sung new age zong in a, Kawlgam new age zong in a, new a ngaih nono teng, kiza ding in a, ei sung, bang ci a, thu hoih vive kiza ding maw, thu hoih lo le ei sung kilem lohna news khawng lo, Momno ten bel zong kha ngei kei na zong, gen ngei kei zong in a, mipite phattuam nading news ci se ni in a. In Momno News pan a tua tamzaw, kikhah kha hi ci mate. Ciang Momno News te na khentuam paituam nei lo, ei Zomi sungah, kuamah zong, guptuam paituam, khentuam paituam ci om lo maw. In, Momno News te na vekpi, Zomi a ina ka le vekpi a kihuam hi ci mate, news khempeuh a kihuam hi ci. Tua ngen nuam ing ei. Tuni ngen khe bel nakpi takin lungdam in a, update a om a leh i live pen Wednesday ciang kimu ni ci, tua ngen nuam ing. Kei ka min Thomas Aung Sian Mung hi, Momno News, Washington DC pan kha hing. A zang hi Pasian thupha pia ta hen. Amen. Amen.